hamingju með titilinn. Já, takk hérna fyrir það. Hvernig fannst þér leikurinn svona leggjast upp? Bara fullkomlega, þetta var bara frábært. Ég meina 5-0 á móti ríkjandi Íslands og bikarmeisturum, það verður ekki betri en það. Með hvaða huga farið fóruð inn í hennar leik? Bara að vinna leikinn, bara eins og alla aðra leik í rauninni, sko. Við varum alltaf búin að vinna þá, en við byggumst nú sennilega við svona aðeins já, betri leik frá þeim, ég varst þér frekar dapri í dag, en að samanskapi vorum við mjög góðir, þannig að við fórum bara með það huga að fara að spila okkar bolta og vinna leikinn. Og þetta gekk allt upp? Þetta gekk, bara eins og sagði hann bara fullkomlega upp, ótrúlega vel. Sennilega okkar besti leikur í vetur, sko. Og þú komst ferskur úr banni? Já, ég er einmitt tókst að næla mér í smá bannana, en já, kom ég einmitt bara óþreyttur tilbaka og til í þetta. Hvað fannst þér um Lennon? Um Lennon? Það var náttúrulega frábær hann að bara gera það sem hann gerir best, það er að koma mönnum óvart hann í vörninni og svo er hann bara kominn að markinu aðurinn við það og klára þetta mjög vel allt saman. Þú getur nú svo sem ekki verið óanægð með þinn leik heldur? Nei, ég held að það geti, þurfum enginn í liðinu að róanægð með sinn leik. Við vorum bara allir að spila freka vel og já, ég er sáttur með minn leik og eins og aðrir með að vera líka, með sjálf þessi. Getur alveg vanist í að fá svona bikara? Já, þetta var ekki leiðilegt sko, þetta er mjög skemmtilegt og bara maður vonar að næsti bikar verði stærri svona, eða merkilegri eins og maður segja og svo bara upp og við eftir það. Við fáum fleiri á þessu ári, ég held að það sé ekki spurning. Klappingu. Takk þegar.